Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, upna i cih pen i zak thute, i muh thute tungah a um i hi hi. I zak thute, i muh thute panin zong i tel zah ciangciang bekin a ki-um in ah, mi i thugen khempeuh zong ki-um lo. Ei tel dan tekin ah a ki-um ahi hi. Tua hi in ah tuni in ah hih Judah mite le Topa Jesu a kinialna bulpi in bang hiam cih leh, Judah mite in zong Pasian um, Topa Jesu in zong Pasian um. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah na lamdang a bawlnate amau mu napi in ah na lamdang hi, thupi hi cih pen sang thei. Ahi zongin amah pen Tonu Maria le Joseph sung panin a piang in ah ngaihsun ahih manin, Tonu Maria sung pan a suak ahih lam thei. Joseph pen a pa in ah ngaihsun ahih manin ah, hih pa pen Pasian kiang pan hi lo ding hi ci-in ah amaute in ah sang zo lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in, kei na um kei zong ka na lamdang bawlte en in um un ci-in ah upna thu nang hilh hi. Ahi zongin ah amaute in ah hih mipa in ah Pasian tapa ka hi hi ci-in gen ahih manin, Pasian gensia ahih manin suang tawh denglum ding hi hang ci-in ah denglum sawm hi. Tua in ah a up zawh lohna thu thei hi. Hih a up zawh lohna thu i et ciangin ah, hih bangin ah upna tawh kisai i et leuleu ciangin, Judah mite le Topa Jesu kikal ah upna tawh kisai, Topa Jesu pen Pasian tapa hi cih dingin ah Judah mite in um zo lo ahih manin, amaute in ah Topa Jesu kiangah pai nuam lo in ah, direct in ah pai nuam lo, Pasian kiangah direct in ah pai thei ding kisa hi. A cih pen Pasian ta ka hi hi, nang bang hang Pasian ta kici na hiam ci-in ah Topa Jesu um zo lo ahih manin, amaute in ah Pasian kiang bek ah direct pai sawm hi. Tua sungah en leng Topa Jesu in ah kei loin kuamah Pa kiangah pai thei lo ding hi ci-in ah zong Lai Siangtho sungah na gen hi. Cihnopna in ah Pasian in amah pen leitungah sawl, hih bangah a sem ding sawl. Tua ahih manin ah kei ka nasepna hangin kei le ka Pa pumkhat ka hihna thu thei lo na hi uh hiam? Pa sungah kei ka om a, kei sungah Pa om hi ci-in ah Topa Jesu in ah hangsan takin gen hi. Tua pen upna sungah kitel mahmah hi. Pasian kiang pan paina. Tua manin tuni tu hun laitakin zong hih Judah mite mah bangin upna tawh kisai thu i gen ciangin ah, ei leitung mite sungah zong upna a neu tampi i om a, a tel zo lo le a sang zo lo zong tampi i om hi. Gentehna in ah a tomin ah en le hang, siampite tungah mawhsut ding cih zong a um lo mi tampi tak om lai hi. Hih Judah mite in ah Topa Jesu pen Pasian tapa hi ci-in ah a san theih loh, a up theih loh mah bangin, tu hun tu laitaka siampite zong ei leitung mite sungah a diakdiakin ah hih sanggam pawlpi dangte in ah hih tua nu tua pa sung pan a piang hi lo ahi hiam, leitung mi lo in bang hangin ah leitung mite le leitung mite tungah mawh kisut na hi uh hiam ci-in ah amaute in ah um zo lo uh hi. Tua in ah Topa Jesu in ah kei loin kuamah Pa kiang tung lo ding a cih ciangin ah, tu-in ah eite zong tua mah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian, Topa Jesu mahmah in ah nungzuipite Peter a teel pan a kipan, lei-a na hente vanah ka hen ding, lei-a na phelte vanah ka phel ding, lei-a ka neih vanah ka neih aanate nang kong pia hi ci-in ah en kuaikuai leng tua Lai Siangthote mun tampi sungah i mu hi. Tua ahih manin ah hen theihna, phel theihna, aana a neihna thu pen eite in ah Lai Siangtho sungah tampi tak i thei hi. Ahi zongin ah tuni-a Judah mite i a mittaw tel napi in ah Topa Jesu na lamdang bawlte mu napi in ah a up theih loh mah bangin ah, tua bangin ah eite in zong Lai Siangtho i sim hangin ah a tel lo zong tampi i om hi. Tua ahih manin ah mawhsutna i cih, siampite kiang pen mawh i sutna pen Pasian i deihna a zui, Topa Jesu i deihna a zui i hihna thu i phawk ding kisam hi. Tua pen mi tampi tak, Khristian tampi takin zong tel lo lai hi. Tuni-a Judah mite mah bangin ah upna neu in ah a um lo zo lo zong tampi om hi. Tua khit teh a thupi mahmah in ah tu hun sungin ah hih coronavirus natna kilawhna hang tawh biakinn ah kikhawm thei lo, siampite kiangah pai in ah mawh i sut ding hamsa ta ahih manin ah, a lianbel siampipa Pope Francis in ah hong tangko khia in ah, tua in bang hiam cih leh tu hun sung teng in ah biakinn ah pai in mawh sut thei lo i hih manin thuzuite aw, lungkia kei un, na mawhnate uh kisik kik unla, deihtakin ah Pasian kiangah direct in na sut un. Tua panin ah kisik kik in ah, a hun na ngah uh ciangin, hun a lem ciangin ah, biakinn a kihong thei siampite na muh theih uh ciangin tua hun ciangin ah a manlang thei thei siampite kiang na pai un. Ahi zongin ah tu hun sung teng pen siampite kiang pai thei lo na hih man no le no Pasian kiangah na kizom un ci-in ah kuan pia hi. Tua in ah ei a ding a thupi mahmah hi. Cihnopna in ah siampite a kisam lo, siampite tawh mawhzut ding kisam lo hi lo zaw in ah amah in Pasian piak tavuan tawh hen theihna, phel theihna nei ahih manin tu hun sung tengin ah hih vai tuamtuam natna hang tawh biakinn ah kimu thei lo, pai thei lo i hih manin a lianbel siampipa in Pasian piak aana, Pasian piak tavuan tawh amah in ah phalna a nei hi. Leitung thu in ah en leng zong nidangin ah zum tuamtuamte ah i lut ciangin ah zum kah ni, nai bangzah a tung ci-in ah sai kithu ziahziah hi. Zum tuah hun piatkuat maw, piatkuat lo. Ahi zongin ah tu laitak kumpite in ah zum khak phot ding, inntek pan nasep theih bang sem thei ci-in ah phal ahih manin ah tua zung huan thante in zong zum a kah loh hangin ah khasum na ngah ve hi. Tua sungah a thupi penpen in bang hiam cih leh aana neihna, tavuan piakna i thupina hi. Tavuan neite in ah phal a cih leh a man hi ta, phal lo a cih leh a man ta. Amau i lohpai khuan cini kawpa amaute a sep theihna tungtawnin ah khuan a piak leh a ngah, a piak kei leh a ngah lo hi pah hi. Tua manin ah tuni in ah hih Lai Siangthote i sim ciangin Topa Jesu tungah bangtan um hiam? Hih Judah mite in ah ama i nasep zia, Pasian piak tapa ahihnate a kizop zia mu napi in ah tel zo lo, um zo lo. Himah taleh Topa Jesu in ah John i nidang a tuisawpna a piakna Jordan gun gal lamah pai hi ci, tua a paina mun a mite leuleu in ah Topa Jesu a muh ciangin John in na lamdang lak ngei lo himah taleh Topa Jesu i thu pen John in na gen khin ahih manin, aw, hih pa pen nidang lai-a John i hong gen pa hi ci-in ah amaute um in na um in ah, tua ahih manin ah bang hiam cih leh thu a gen khempeuh man hi a ci uh hi. Tua lai-ah mi tampi in Jesu a um uh hi ci-in ah tuni Lai Siangtho tawh kigen hi. Tua ahih manin ah kong it thuzu nu le pa le naute, hih Lai Siangtho i et ciangin tuni in ah kei bang dinmun ah om ka hi hiam? Jesu a um takpi ka hi hiam? A kammal khempeuh a um ka hi hiam? Ahih kei leh a na lamdang bawlte bek um in amah a nial ka hi hiam? Hih Judah mite mah bangin ah a um zo lo ka hi hiam cih kingaihsun hi. Tua ahih manin Pasian in ah a piak kammalte, pawlpi sungah a piak tavuante, aanate phawk in ah Jesu um i cih leh a pat pan a tawp dong a kammal khempeuh, Lai Siangthote khempeuh a um i hih ding kisam hi. Tua ahih manin ah eite khempeuh in ah i zak thute, i muh thute um in ah Topa Jesu tawh a nungta khawmte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nang a kisam thupate hih Missa biakpiakna sungah lunglut takin ngen khawm ni. Nakpi takin ngen ni.